Лераме бусулба йиша, ахь дешнарг Ӏибадат ду хьуна, и духар тӀедухарца, мел хаза ду иза, ма товш ду иза, ма хаза бекхам бийр бу хьуна Дала, кху дуьнен чохь хьо декъалъярца, эхартахь хьуна цкъа а ца моьттуш долу хаза беркате, ницкъ, ризкъ, ялсаманаш хьуна дӀаяларца. Йохийла цӀермат кечъялар, АллахӀан элчан Ӏеса хилар ду хьуна, лераме бусулба йиша. АллахӀан элчан Ӏеса хилар, إنه لا يضر إلا لنفسه. Ша-шен дегӀан хьайна-хьайна зулам деш бен яц хьуна, ахь АллахӀан деш цхьа а зен дац хьуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Шен уммат ша дерриг ялсамане чу гӀур долуш ду шуна, аьлла Пайхамар. Хьо ма ю умматах, бусулба ма ю хьо. «إلا من أبى», юхакхеттарг воцург. Ша верриг ялсамане чу гӀур ву шен умматах, боху элчано, Ӏалайхиссалам, юхакхеттарг воцург. قالوا, асхьабаша элира: «يا رسول الله، ومن يأبى؟» Я Мухьаммад, юхакхеттарг мила ву аьлла? Яъни, ялсамане ша долу уммат доьдуш ду, юхакхеттарг воцург. Ткъа юхакхеттарг мила ву хаьа ма везий вайн? Асхьабаша боху: «يا محمد، من يأبى؟» Юхакхеттарг мила ву, я Мухьаммад? قال, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: «من أطاعني دخل الجنة». Шена муьтӀахь верг ялсамане чу гӀур ву, яъни Дала, Пайхамар бохург деш верг, иза ялсамане чу гӀур ву, «ومن عصاني فقد أبى». Шена Далла Ӏеса хилларг мила ву? Шена Ӏеса хилларг, яъни суннатан Ӏеса хилларг, иза ву-кх юхакхеттарг. Цунах жоп луш дац. Цунах жоп луш дац, мичахь хир ву. Амма элчано, Ӏалайхиссалам, бохург динарг иза ялсамане гӀур ву: «من أطاعني دخل الجنة». Шена муьтӀахь хилларг, боху Пайхамара, яъни суннатан. Пайхамара дӀааьллачул тӀаьхьа хьуна харжам ма бац. Хьайн духар тӀедоха хьоьга Дала аьлча, Пайхамара аьлча, хьуна харжам бац, Дала и Къуръан чу хьа а баха, элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилар ду иза, цунна муьтӀахь хилларг декъала хуьлу, ялсамане чу воьду, боху Пайхамара, Ӏалайхиссалам, шена муьтӀахь хилларг. Амма шена Ӏеса хилларг, иза ву-кх, боху Пайхамара, Ӏалайхиссалам, «فقد أبى», и ву-кх юхакхеттарг. Цунах ша жоп ца ло. Иза хьо Ӏеса хилчахь, ахь духар ца лелийчахь, хьо хуьлу-кх тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалам, суннатан дуьхьал ерг.